Tutua kadinna mun hi Kangchup Makhoma kona, amaho khona langpeh a, khosunga kona pung makhai val, pung khat dehchat keng lampi a kikal touva, khona langpeh molkom langa hi vakom lentah, vakom thutah khat uma. Hiche vakom hi chesuh peh a, noi langpeh gei che ahin. Vakom hi athuh lheh jengin, adap lheh jengin, tua hi akidang tah khat chu kahin vetsah ding. Akidang tah chu ipi ham itile, hiche leikoh a kona, leikoh a kona, twi lah hi jeng vanga hi, leikoh a kona gas hung doh a, hiche gas a kona chu meikong gimnei tah tia hi, go ajuh jongle thilou, twi sunkhum jongle thilou, hitia hi sun le jan a, akum akum a hung kong jing ahitan. Bang langa jong hun leikoh tamtah umin, akoh hom jouse a kona hi ipi gas hitam kihelou, hung kong doh a, hitia hi go le dai noiya jong kong kong jing. Hiche meikong na muna hi songpi lentah tah ana uma. Hiche songpi ho chu meikong hin akah akeh a, songpi akeh nunga jong hi leikoh ho a kona hi mei hung put sau sau jeng ahi. Hiche twi sunkhum jongle kanlou, go ajuh jongle kanlou, hitia hi akon bang banga hi kong kong jeng, leinoi langpeh a kona hung kong doh ahi. Hitia lei akonna hi, COVID-19 hung kipat kum, 2019 langpeh a kona hung kipan a, tukum 2025 kum lhun ding kon geiya hitia hi kong ahin. Expert ho science langa kona, DM College a kona hihen lang, hoilang langa kona hijongle, science langa expert ho hung uva, phatecha examination ahung bol uva, ahung vet u ahin. Amaho sei dungjuiya hi, anoi langa hi biogas hi diham ahiloule lam chom chom a chemical jat chom chom, earth na kona um gas ho hung lengdoh a hitia hi, songkah dunga kona jong hung kongdoh a, twi lah a jong hung kongdoh jeng ahi. Hitobang meikong hi Manipur sunga aum ding jong tahsan aumpon, atah ham vang kahepon, Leimakhong langa, Army gate kom lang hun phailei laiya hung kongdoh atiuvin. Hiche ahung kongdoh jong chu, bu honna thei, gas a kilahlut thei ti, gas stove toh stove ti kiseiyin. Hiche gaveuvin, songkoh a kona jong hung kongdoh ahi. Twi thekhum jongle kanlou ahi. Twi gathekhum in kate. Twi thekhum le solah solah jeng. Ahivanga chu amei thilou, hung kong thotho ahi. Amit tahtah theipon. Abonna tia hi kisutang thei talou, kong kong jeng. Sun le jan thu umlou, hitia hi kong kong jeng ahi. Kangchup Makhoma khosung miten hiche amudoh nau iti ham itile, mot lei abolnauva, hiche mot lei abolnauva, hiche ahom khat a kona hi mei hung kongdoh a, ol ol a motna agoh bou chu ahin kah le, abah neicha hung kah chai phatna chu akhol akhol u le tia hi alhanga hi kotong mun chom chom a kona hi mei kong kong jeng ahi. Nungah gollhang ho, ngaman a che uva, picnic a che uva, thing jong poh ngailou, mei poh ngailou, hiche a hi bu akihon uva, me akihon uva, umden jeng ahi uvin ahi. Songpi lentah, hilai a hi songpi lentah ana um a, hiche songpi chu mei in akah kong, hiche a mei jeh a chu hung poh keh a, songpi akeh jouva jong hi mei hi kong kong jeng ahi. Hiche bangpang dunga jong hi ahom lai jouse a kona hi gas hung potdoh tale kilom in, ipi gas mong mong ahi dem, biogas ahi dem, ahiloule lam chom chom a, tua LPG gas iman ho jat chom beh ahi dem, ichan geiya thu ham ti jong kihepon. Hiche vakom sunga um ahi jeh in, gal le tol um hihen lang hile, India sung langa kona jong hitobang earth scientist ho, bio scientist ho hung uvin tin, hung venauvin tun gal aum jeh in, imacha tohgon aban um theipon, anoi langa hi chemical jat chom chom, petrol ahi dem, ahilou lam chom chom a thao, or jat chom chom um dem ti jong hi ginmo um in ahi. Tuni nikho Kangchup Makhoma revival camp kabolnau, ani masa ni sun kaikhom kikhen a, houbung lamkai, local pastor, secretary, chule men department a lamkai ho, kai ka kalson hin, hilanga iche tou peh jongle vakom hi um tou peh jeng, hilanga ikum suh jongle um suh peh jeng, vakom hi kijui kijui le phaisung kijui lut ding ahi. Hiche thinglhang gam ahitan, vetnom lheh jengin, Sun nipi sat pet ta ahin, ahinla vakom sunga i um ahile adap lheh jengin, ahinla hiche mei jeh hin alumin, tia hi asun ajan a kong kong jeng, aho tui jong aphul chul chul jengin, hia chu jan teng le kive hen lang le gim a gim nei ahi. Tua sun jenga bon hitabanga hi akon a avah a ahile, jan teng le kisudoh hen lang hile vang chun gim a gim nei ahin ahi. Nasa lheh jenge, ahat cheh cheh jenge. Injo a sang chun hat jep a kamu e. Lang songpi ahin, chong songpi neocha ti ahin. Chong hi khikeh atan, ahom lai tah a kona jong hi hung kongdoh jeng ahi. Lang kakeng koma jong aumin, ahom sau sau jengin. Chong kou bang neocha aumin. Chong hi hung kong sau sau jeng. Anam jong hi LPG gas toh akilou thimin. Nasa lheh jenge. Hitabang igamsung uva thil gimnei tah, gas a kona mei hung kondoh hi kijat um tah khat jong hin lang khat na. Asunga hi ipi um ham akihepon, ichan thu ham akihepon, anoi langa hi gas aloma um ham ahilouleh, leiko a hi iti hung potdoh ham, a origin, abulpi akihethei pon, ahung kondoh dan hi, hiche soil test phatecha abol uva, electronics ti lam ahilouva, equipment jat chom chom manchah uva, asung langa experience abol lou uva ahile, milham hinan imacha akihethei pon, akon seh seh hi akimu in, asung gil langa ipi hung kongdoh ham, ipi gas ham ti ho vang chu imacha akihepon ahi. Agimnei mong mong e. Ve mong mong uvin, nasa mong mong e.